Assalawma áleykum, húrmetli doslar, teatrımızǵa kelgen miymanlar. Mine, bıyıl 2012-jılı Qaraqalpaq mámleketlik Berdaq atındaǵı muzıkalı teatrına mámleket tárepinen 4 milliardtay pul bólinip, úlken rekonstrukciya jumısları ótti. Mine, ózleriń kórip turǵanday, kirgen jerde sırtları, ishleri bári, Jurtbasshımız, húrmetli Prezidentimizge, elimizdiń basshılarına biz kollektivimizdiń atınan, pútkil xalıqtıń atınan raxmetler aytsaq boladı ǵoy, á? Hámmesine raxmet. Mına qolı gúl stroitellerge de mıń-mıń raxmet aytamız. Sol 5-6 aydan beri, mine, Orınbay, húrmetli arxitektor Orınbay Tóreniyazovtıń basshılıǵında bir túrgep qoy, Oreke. Siziń basshılıǵıńızda teatr qaytadan qurıldı. Bul teatr 74-jılı húrmetli elimizdiń aqsaqalı, mine, Qállibek Kamalov otırıptı, Erejep Aytmatov otırıptı. Sol aqsaqaldıń basshılıǵında ózi prorab bolıp otırıp, 74-jılı usı teatrdı pitkertip edi. 74-jılı respublikamızdıń 50 jıllıq bayramı ótti usı teatrda. Hámme, barlıq burınǵı SSSR territoriyasınıń bárinen, Moskvadan, barlıq jerden qonaqlar keldi. Túni menen mına kreslolardıń ózi basında júrip, húrmetli aqsaqalımız Qállibek Kamalov basında júrip, túni menen qaqtırıp, azanda 10-da 50 jıllıq mereke ótti usı jerde. Mine, sol jıllardan beri bir mayda-shúyde remont bolmasa, úlken remont bolmay atır edi. Mine, mıń-mıń raxmet húrmetli Prezidentimizge. Bıyıl sonday 4 milliardtay pul bólinip, teatrımızdı qaytadan áshekóylep, jaqsılap berdi. Mine, sol teatrımızdıń búgin, ana kúnleri Konstituciya kúnine koncert kórsetildi. Búgin sol teatrdıń ashılıwına «Alpamıs» spektakli menen ashpaqshı bolıp atırmız. Endi «Alpamıs» spektakli bunnan 5 jıl burın qoyılıp edi. 1937-, 38-, 39-jılları Orta Aziya respublikalarınıń hám Ázerbayjan Respublikasınıń Moskvada dekadaları ótti. Eń úlken kórnekli-kórnekli spektaklleri menen barıp, Qazaqstan, Qırǵızstan, Ózbekstan, Túrkmenstan, Tájikstan, barlıǵınıń dekadaları ótti. Solardıń túrtkisi menen 40-jılı Sovnarkomnıń qararı menen 41-jılı usı qaraqalpaqtıń Tashkentte dekadası ótetin bolıp, húrmetli ullı jazıwshımız Nájim Dáwqaraev degen aqsaqalımız Alpamıs haqqında pyesa jazıp, onı sol waqıtta anaw Tórtkúlde ashılǵan muzıkalnıy uchilishege Moskvadan kelgen muǵallim Viktor Safrannikov degen adamǵa muzıka jazıp, 41-jıl ushın tayarlıǵı bolıp atqan waqıtta urıs baslanıp ketken. Sóytip spektakl tayarlıǵı bólinip qalıp, 42-jılı shıǵarǵan. Endi 42-jılı urısqa ketip baratqan adamlarǵa usı spektakldi kórsetip, elimizdi qorǵaw ushın baratqan jas jigitlerge, solarǵa bir qanat baylap, dux berip jibergen. Mine, onnan keyin 61-jılı bir qoyıldı bul spektakl. 61-jılı Yoldas Mamıtov qoydı bul spektakldi. Sol 61-jıldan keyin 2007-jılı bunı qoyıw bizge tapsırıldı. Bunıń saxnalıq variantın qaytadan islep, dástanlardan paydalanıp, 2007-jılı qoyıp edik. Sóytip, bir yarım jılday júrgennen keyin azıraq toqtap qaldı. Onıń sebepleri, bir bas roldi oynaytuǵın Quwat Dániyarov degen bala qaytıs bolıp ketti. Usını oformlenie qılǵan xudojnigimiz, Ózbekstan, Qaraqalpaqstan xalıq xudojnigi Islam Álibekov qaytıs bolıp ketti. Sonday sebepler menen usı spektakl toqtap qalıp edi. Endi usı saparında endi xudojnik Islam Álibekov bunıń taza variantına 1099-jılı bir qoyılatın bolıp qolǵa alıp, bir goszakaz almay qalıp qoyıp edi. Sonda elimizdiń úlken kompozitorı, Ózbekstan, Qaraqalpaqstan kórkem óner ǵayratkeri, mámleketlik sıylıqlardıń laureatı, Soyuz kompozitordıń baslıǵı, húrmetli aqsaqalımız Nájimatdin aǵa da bir 10 jıl xızmet etti usı. Muzıkalardı jazıp, qaytadan Safrannikovtan bir yarım muzıkaların qaldırdıq. Sóytip, házir Nájimatdin aǵa taza varianttıń muzıkasınıń avtorı. Mine, húrmetli aqsaqalımız Nájimatdin aǵa mine otırıptı. Raxmet, Nájimatdin aǵa. Dirijyor, teatrımızdıń bas dirijyorı, Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan kórkem óner ǵayratkeri, mámleketlik sıylıqtıń laureatı Berdaq atındaǵı Qurbanbay Zaretdinov. Xormeyster Aypara Tólepova. Baletmeyster, Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist Ábibulla Sháripov. Endi qatnasıwshılar Alpamıs Marqabay Úsenov, Gúlparshın rolinde Nihal sıylıǵınıń laureatı Sárbinaz Annaqulova, Baybóriniń rolinde Ózbekstanǵa xızmet kórsetken Qaraqalpaqstan xalıq artisti, Berdaq atındaǵı mámleketlik sıylıqtıń laureatı Jalǵasbay Sultabaev, Aqbilek rolinde Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan xalıq artisti Tursıngúl Qayıpnazarova, Baysarı rolinde bıyıl taǵı quwanıshlı jılı, 2012-jıl biziń teatrımızdan bir adamǵa Ózbekstan xalıq artisti, taǵı bir artistkamızǵa Ózbekstanǵa xızmet kórsetken artist berildi ataǵı. Ol Bazarbay Uzaqbergenov Baysarını oynaytuǵın hám Máriya Smaylova degen qızımızǵa Ózbekstanǵa xızmet kórsetken artist degen úlken ataq berildi. Bir teatrdan eki adamǵa beriw qıyın, berilmeydi gáde. Bıyıl húrmetli Prezidentimiz именно sol qaraqalpaq teatrına bolǵan óziniń sol húrmeti menen eki adamǵa birden ataq berdi bıyıl. Altınshash, jańa qızımız Máriya Smaylova oynaydı, Ózbekstanǵa xızmet kórsetken. Qansulıw, Qálimbetova Ámina, Berdibaeva Altınay, ekewiniń birewi oynaydı bunı. Qultay, Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist Saekeev Esimbet degen. Sapar, Jańabay Ótepbergenov. Qarajan, mine usı Qarajandı keshe ǵana film boldı ǵoy, «Kurort» degen. Sol filmde bas qaharmandı oynaǵan Quwat Dániyarov degen zor aktyorımız bar edi. Aramızdan ertelep ketip qaldı. Sol ushın spektaklimiz hám toqtap qaldı. Endi mine búgin usı ózimizdiń kórkem óner instituttıń birinshi qarlıǵashlarınan usı bıyıl pitirgen balamız Nazarımbetov Áziz degen bala oynaydı. Ákesi Bazarbay Nazarımbetov degen Payshaxannıń rolin oynaydı, Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist. Payshaxan. Tak, Arzayımdı oynaydı Ózbekstan hám Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist Eliza Aytniyazova. Kókomandı Ózbekstanǵa xızmet kórsetken Qaraqalpaqstan xalıq artisti Ómirbay Qosımbetov oynaydı. Wázir Baǵdat Abdullaev, Jamal Dáwletmurat Atamuratov, Tóre Túwelbay Tóreniyazov, Esen Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist Qurbanbay Qalandarov, Erimbet Bektursın Nızanov, Ǵojalaq Qalbay Táńirbergenov, Ultan Dániyar Qudaynazarov. Endi qalǵan usı teatrdıń barlıq aktyorları, balet gruppası, hámmesi bolıp, texnikalıq xızmetkerler bári, spektaklge barlıq teatrdıń xızmetkerleri qatnasadı. 122 adam qatnasadı. Mına 40 adam sostavında orkestrimiz bar, Qurbanbay Zayıpdinov basshılıǵında. Endi sizlerden bir ótinish. Búgin televideniege almaqshı spektakldi. Televideniege polnıy jazıp aladı. Biz ózi burınları televidenie jazıp alsa, teatrǵa adam kelmey qaladı degen sonday motiv penen kóp aqsaqallarımızdan heshteme qalmaǵan. Awa, ne degen legendarnıy adamlar ótti. Ayımxan apa, Gúlxan apalar, Sirajevalar, Yoldas Mamıtov, Yoldas Sharipov, Reyimbay Seyitov, solardan heshteme jazılıp alınıp qalınbaǵan. Bolmasa ómir-ómirinde neshe roller, júzlep roller oynaǵan. Mine, búgingi spektakldi mına televidenieniń basshılarına úlken raxmet, jazıp alıp, tariyxta qaldırıw ushın búgin televideniege alınadı, zritel betler hám alınadı, zritel zallar hám. Sizlerden ótinish. Men rejissyorman ete almayman, Sharap Suraevich, óziń aytqan shıǵarsań. Awa, mine otırǵan zritellerden aladı. Sonıń ushın sizlerge tınısh otırıwdı, mına kishkentay balalardı sóylettirmey. Bul xalqımızdıń tariyxı, bunda xalqımızdıń tariyxı bar, ata-babamızdıń. Bunda eldiń birligi bar. Elge, Watanǵa bolǵan muhabbat bar. Jaslardıń muhabbatı. Barlıq adamgershilikti, jaqsı qásiyetlerdiń bári usı dástannıń ishinen tabıladı. Sonıń ushın tınısh otırıp tıńlawıńızdı ótinish qılamız. Raxmet. Keshiresizler, bir neni umıtıppan. Mobilniy telefonnıń bárin óshirip qoyıń, bereket tabıń. Ana basqa jerde, Tashkenttiń teatrlarında kirgen jerde belgi qoyıptı, ana nede alıp qaladı jańaǵı garderobkede. Taslap ketedi. Sonıń ushın mobilniy telefonnıń bárin alıp qoyıń, óshirip qoyıń, bereket tabıń sizlerden. Ótinish. Yaratqan miyras áylepti qobızın Qorqıt atanıń. Jırlasa jamǵır jawdırǵan jırawlar jurtı Watanım. Aynaldım sennen, jan xalqım, jaqsılıq jolın kár etken. Alpamıs kibi dawrıqlı ullı dástandı bar etken. Qanshadan-qansha kewildiń gúlinde bolǵan Alpamıs, ey. Mıń jıllar boyı xalqımnıń, ey, tilinde bolǵan Alpamıs, ey. Aytısar usı dástandı háyyiwge qosıp analar. Qolınan qoymay dástanın yad etip ósken balalar. Mıń jıllar boyı ardaqlı qaraqalpaq jerinde Alpamıs ismin hár áwlad qásterler júrek tórinde. Qanshadan-qansha kewildiń gúlinde bolǵan Alpamıs, ey. Mıń jıllar boyı xalqımnıń, ey, tilinde bolǵan Alpamıs, ey. Hay, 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 Alpamıs, ey. Yapırma-ay, bala, bul qalay? Qızıq boldı bul talay. Ol ne qılǵan qızıq? Basqa túsken bul búlik. Baysarı ırǵaqtı qoya berip, qoldawlı Qońırattı óziniń awzına qaratpaqshı. Biy kóp bolsa, daw kóp boladı, xan kóp bolsa, jaw kóp boladı degen usı daǵı. Eki biy urıstı. El biylewge talastı. El kóship qayda baradı? El-jurttıń jas ulısı Sapar aǵa ne aytadı? Ǵarǵa ǵarǵanıń kózin shoqıy ma? Kóshpeń dep Sapar ólgende ayta ma? Eldiń ortasına ot taslap tutandırıp júrgen sol emes pe? Qoldawlı Qońırat, Qıtay, Qıpshaq, bir jeńnen qol, bir jaǵadan bas shıǵarıp turǵanda biziń shenimizge kim keletuǵın edi? Yapırmay deseń-aw, Jiydeli Baysın gúllenip, qoy ústinde boztorǵay jumırtqalaytın zaman bolǵan joq pa edi? El-jurttı shuwlatıp kóshe bergendey bularǵa ne jetpey atır eken? Aǵayin adamlar tatıw bolıp tura berse bolmaytuǵın ba edi? Tatıw bolıp tura berse deyseń-aw. Baybóri pútkil Baysındı ózi biylegisi keledi. Betine hesh kimdi qaratqısı kelmeydi. Al Baysarı Jalayır, Múyten, Qıtay, Qıpshaqtı bólip alıp, ózi biylemekshi. Bir jaǵınan qaraǵanda Baysarıniki de durıs. Hár kim óz tiyresi menen bola bergende ne qıladı? Pay, tóre deymen-aw. Pákiniń júzindey adamsań da. Birese olay, birese bılay, bir turaǵıń joq. Hár kim hár jaqta pıtırap júrse, kóringenniń qolında ketpeyseń be? Onda kóshpew kerek Jiydeli Baysınnan. Kóshpeymiz! Kóshpeymiz! Kóshse Baysarı kóshe bersin. Báribir Baysarı kóshpeymen degenin tıńlamaydı. Araǵa adam salıw kerek. Durıs. Durıs, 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 durıs. Alpamısqa adam jiberiw kerek. Durıs. Durıs. Jiberiw kerek. Durıs aytılǵan sóz. Qáne, kimdi jiberemiz? Jamal barsın. Aydalıp baratırǵanımızdı aytsın. Jamal, sen atlan, Alpamısqa bar. Bizler óz erkimiz benen kóship baratırǵanımız joq. Baysarı aydap baratır. Tezden izimizden jetsin. Jolına qaraymız. Yaqshı. Qaydan bileyin, qaynaǵa? Kóshkende baramız qayda? Kesheden beri qınjılıp, kóshpeń deydi Barshınjan da. Kelinjan-aw, men qáyteyin, kóshpeń dep qalay aytayın? Qoyandı qamıs óltirer, erdi namıs óltirer. El namısı, er namısı, eldi qalay irkeyin? Ata mákanı Jiydeli Baysındı taslap, óz erki menen kóship atırǵan el bar ma? Kóshken el Baysarıdan qorqqanınan kóship atırǵan joq pa? Kóshseńiz, ózlerińiz kóshe beriń. Biz Baysınnan kóshpeymiz. Kóshpeymiz! Kóshpeymiz! At basına kún tuwsa, awızlıǵı menen suw isher. Er basına kún tuwsa, etigi menen suw kesher. El-jurtınan, jer-suwınan ayırılǵan xalıqtıń halın ne kesher? Tayshaxannıń elinen jer-suw tabılmas deyseń be? Kisiniń tonı kirshildi, kisiniń atı tepshildi. Jat jerdiń jer-suwınıń keregi joq. Kóshpeymiz! Kóshpeymiz! Jer-suw tawıp beriw biziń jumısımız. Xan tuqımı qayırımsız, biy tuqımı miyrimsiz. Eldi satıp aldaǵan biydiń sózi kereksiz. Bay kóshse, bayǵa baradı. Jarlı kóship qayda baradı? Kóshpeymiz! Kóshpeymiz! Tuwılǵan jerimizdi taslap qayda baramız? Mına gúllengen Baysındı qalay taslap ketemiz? Saǵan qaydan sóz qaldı? Kóshpegende ırǵaqtıń tayaǵın jep, aqıretin kórip otıra beremiz be? He? Sapar aǵa! Endi ne qılıp otırsızlar? Ey, mına dúnyalar! Ey! Dúnyası qursın, neteyin, men dúnyadan óteyin. Dáwranı qursın, súrmeymen, Baysın elde júrmeymen. Qorlıǵın kórip júrgenshe, kóship bunnan ketemen. Sabır túbi sarı altın, sarǵayǵan jeter muratqa. Oylanbay islep jumısın, asıqqan qalar uyatqa. Sabır, sabır de, keshige beriwge bolmas. Kóshkenimizdi esitse, ırǵaqlı da qarap otırmas. Álle qanday zaman boladı. Tezirek aranı ashıp taslaw kerek. Jamǵır jawsa, aydın kóller sel bolsın. Jıldan jılǵa az dáwletiń mol bolsın. Sáhár waqta 80 narǵa júk artıp, Gúlparshınnıń atası saǵan jol bolsın. Ayıl tarttıń dal bedewdiń beline, qulaq salǵıl men muńlınıń sózine. 10 000 úydi el-jurtınan ayırıp, sen barasań qanday shaxtıń eline? Xosh aytıstım endi Baysın eline. Ayıl tarttım dal bedewdiń beline. 6 ayshılıq, 40 kúnshilik jol júrip, men baraman Tayshaxannıń eline. 90 kirse baǵdıń gúli solmay ma? Arlı jigit namıs penen ólmey me? Barshınjandı Alpamıstan ayırmay, abıray barda qossaq endi bolmay ma? Sawash kúni attıń jalın órmeymen, Baysın eli qursın, dáwran súrmeymen. Ózim ólip, basım jerge kirgenshe, Barshınjandı Alpamısqa bermeymen. Shash kenemdi árman menen tarayman. Muńlı nashar ne múshkilge jarayman. Ashıw aldın keler, aqıl keyninde. Kóshpe, ǵarrım, saparıńdı sorayman. Shashıń uzın, aqılıń kelte hayalsań. Hesh bir gáptiń mánin oylap bilmeyseń. Jaw jaǵadan, iyt etekten alǵanda, dushpan menen birge qarsı shıǵasań. Tilińdi seniń almayman, sózińe qulaq salmayman. Dushpanıma qosılıp, shıqtıń ba búgin aldımnan? Bizler oylasıp-oylasıp kóshpewdi maqul kórdik. Kóship baratuǵın jerdiń óziniń sańlaǵı joq. Kóshe bergende biziń súriwli malımız tur ma? Toqtat sózińdi! Kóshseń de kósheseń, kóshpeseń de kósheseń. Zorlay ma eken? Zorlamaq túwe, aydayman. Qol-ayaǵıńdı baylayman. Iyt toyǵan jerine, er tuwǵan jerine, tuwǵan jerimizdi taslap, ketpeymiz jat jerge. Kóshpeymiz! Kóshpeymiz! Kóshseń, óziń kóshe ber. Emurat! Lábbay. Mınalardı telegen arbanıń digershigine tań. Ózimnen xabar bolmaǵansha bosatpa. Barlıq malın qosıp ayday ber. Bir de jandı elde qaldırma. Ózimnen biyjuwap jazdırma. Tartıń jolǵa kárwanlardı. Men jılayman, kózde jasım kól bolıp, arqam shapqan qara shashım hól bolıp. Ulday kórgen jalǵız qızım Gúlparshın, elde dáwran súre almadı-aw qor bolıp. Jılay-jılay kózde jasım kól bolar, kórgen kúnim qayǵı menen sher bolar. Jalǵız qızım jat ellerde er jetip, sultan bası qara jerge teń bolar. Aytsam atam, anam tilin almadı. Táńirim, basqa qansha dártler saladı. Xosh bolıńlar, oynap ósken qurdaslar. Nesip aydap qay jaqlarǵa baradı. At shabılǵan bálent tawdıń janında tolqısıp júrmedim Baysın elinde. Kelerimdi, kelmesimdi bilmeymen. Xosh, Alpamıs, endi qaytıp kórgenshe. Gúlparshın! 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 Meni awıldıń adamları Alpamısqa jiberip atır. Oramaldı tigip edim kestelep. Kelgenińde, yarım, Saǵan bersem dep, wádem usı. Endi saǵan qaldırdım. Jamal aǵa, tezirek apar jetkerip. Yaqshı. Wey, kim eken desem, qızlar eken ǵoy. He, qız adamnıń qorı ma? Kózge ilinbes tarı ma? Tawda túrli jıra bar, sózde túrli máni bar. Mánide máni boladı. Biymánide ne máni boladı? Aman túwe soraspaq, izzet-húrmet sıylaspaq, burınǵıdan qalǵan. Amanbısań, ǵojalaq? Tentektiń aqılı tústi me, ne edi? Jerine qaray jılanı, tawına qaray qulanı. Ǵarǵa ǵańqıldap ǵaz bolmas, kempir sıńsıp qız bolmas. Sáwir bolmay táwir bolmas, sıyır bolmay sawın bolmas. Tamshı tamıp jawın bolmas, iyt túynekten qawın bolmas. Ey, ne ol jáne ekerimizdiń-aw? Ey, baspalatıp jiberdińler ǵoy. Aw, shóńkerilip ketpesin. Qarınbawımdı Jańılmas jaq bolmas, súrinbes tuyaq bolmas. Adasqannıń ayıbı joq, qaytıp úyirin tapqan soń. Ornı pitpes jaranıń, uwlı jılan shaqqan soń. Sóylemeseń netedi, sóyleseń qádiriń ketedi. Qádirli jigit otırmas, qádirsiz tórden ketedi. Kelemen deseń ıl ashıq, ketemen deseń jol ashıq. Ketsem de bunnan, Qansulıw, aylanıp taǵı kelermen. Birew emes, ekew ústine alıp, seni toqal etemen. Jiydeli Baysınnıń sultanı, Baybóriniń qızıman. Alpa mal bolmay ma? Teń-teńi menen, tezek qabı menen aspandaǵı ayǵa qol sozǵansha óz teńińdi tapsın! Alpamıs kiyatır. Alpamıs kiyatır! Alpamıs kiyatır! Jiydeli Baysında jaylaǵan ermen, dushpannan qorqpayman, kelse de eger. Qoldawlı Qońırat, Qıtay, Qıpshaqlap, biriktirip eldi abat etemen. Ulıwlar birligin qatı qılaman, jeńilmes jawınan batır bolaman. Tamasha toy qılıp, seyil berińler, xalqım ushın ólimge de ırzaman. Qáne, jigitler, qızlar, qızdırıńlar oyındı! Jay qulashtı shıqsın pátir aspanǵa, kewil ushıp qıya alıp qashqanda, kók dizeńdi irkilmesten iyilip, kewil párwaz etip qulash ashqanda, kók dizeńdi irkilmesten iyilip, kewil párwaz etip qulash ashqanda. Ay qulash, ay qulash, ayǵa qaray qulash ash. Aydan basqa ne kerek? Aydan artıq qız kerek. Aydan basqa ne kerek? Aydan artıq qız kerek. Átkónshekti tepseń, yoshlı terbetip, jelbireydi salı menen kóylegim. Tazarıp qayǵıdan kewil ushırıp, párwaz eter yar jolında júregim. Tazarıp qayǵıdan kewil ushırıp, párwaz eter yar jolında júregim. Ay qulash, ay qulash, ayǵa qaray qulash ash. Aydan basqa ne kerek? Aydan artıq qız kerek. Aydan basqa ne kerek? Aydan artıq qız kerek. Alpamıs qáne? Alpamıs qayda? Alpamıs! Alpamıs! Ne bolıp qaldı? Alpamıs! Baysarı, Baysarı pútkil qoldawlı Qońırat, Jalayır, Múytendi zorlıq penen Tayshaqannıń eline aydap alıp ketti. Meni awıldıń adamları jiberdi. Alpamısqa bizlerdiń erksiz aydalıp baratırǵanımızdı ayt dedi. Oh, qashan ketti? Búgin úsh kún boldı. Awıldıń adamları kóshpeymiz dep qarsılıq kórsetip edi, Baysarı qırıp-joyıp, aqıret berip aydap alıp ketti. Bul istiń bolatuǵının sezsem de, aǵayinshilik ǵoy, ne qılar deyseń, el arası búlinbesin dep júr edim. Oh, Baysarı degenine jetken eken. Jigitler! Aǵayin-tuwǵandı jat elge aydatıp jiberip, qarap otıra beremiz be? Aǵayin-tuwǵandı jat jerge aydatıp jiberip, qarap otırmaymız. Alpamıs! Qoldawlı Qońırat xalqında gúna joq. Tek Baysarınıń zorlıǵına shıdam bere almay kóship ketti. Jer, suw, baylıq, batırlıqtıń keregi ne, xalqı bolmasa? Ur dabıldı! Alpamıs, mına oramaldı keterinde Gúlparshın saǵan bererseń dep tapsırıp edi. Bul oramalda Gúlparshınnıń kóz jası bar. Eriksiz at aldına túsip, aydalıp baratırǵan xalıqtıń kóz jası bar. Bul xalıqtıń táǵdiri biziń qolımızda tur. Aǵayindi jat elge aydatıp jiberip, qarap otıra beremiz be? Atlanamız! Atlanamız! Olay bolsa, bul atlanısqa biziń urıwdan hesh kim barmaydı. Barmaymız. Biziń urıw, biziń urıw dep, seniń enshińe tiygen urıwıń bar ma? Atlanamız! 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 Atlanamız, atlanamız! Ne bar? Jalǵız qızdıń keyninen shabıwıllay berip, ketken el kete bersin. Biz barmaymız. Barmaymız. Basına úy tikpe. Jar qulasa, úy keter. Ala bolsa aǵayin, qoradaǵı mal keter. Ańlıǵan dushpan kóbeyip, Jaw qolında bas keter, qıynalǵanda qanalas, kewlime meniń dárt piter. Alpamıs! Namıs ushın atlanıp, qorqaq emes, márt keter. Ne ózi sóylep turǵanıń? Alpamıs! Sabır et. Hawa jawsın, aydın kóller sel bolsın. Jıldan jılǵa az dáwletiń mol bolsın. Qaysı elden qay sháhárge atlandıń, jalǵız ǵana jigerbentim, jol bolsın. 14-inen shalqıp tuwǵan ayıńdı, men bilemen, márt jigitseń jayıńdı. Ashıw menen qayda atlandıń, perzentim, Qultaydan alıpsań enshi tayıńdı. Bolar eldiń balları birin-biri batır der. Bolmas eldiń balları birin-biri qatın der. Ne betińiz benen aytısıp tursız? Usınday árre-tárre bolıp júrip, sizler jaw qaytara alasız ba? Birlikte bereket boladı degen. Jamanlıqqa kelgende ultan menen qojalaqtıń qojbańlaytuǵın ádeti ǵo. Attıń sırı iyesine málim. Bulardıń sırların álle qashan-aq bilgenmen. Jigitler, jerdiń sáni suwı, eldiń sáni eri. Suwsız jerdiń keregi ne, elsiz erdiń keregi ne? Jalayır, Múyten, qoldawlı Qońırattı Baysarınıń aydawına jiberip qarap otıra almaymız! Atlanamız! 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 Hey, aq sawıttı bir ilgekten sótemen, ketken eldiń keyninen jetemen. Batırlıqtı tartabanda kórsetip, ketken eldi qaytıp alıp kelemen. Qartayǵanda hár qıyalǵa dónemen, Alla menen tamashańdı kóremen. Jeti balam kóshken eldi quwalap, bir arıwdı saylap alıp beremen. Hey, Bayshubardıń quyrıq jalın óremen, báhár bolsa tawdan gúller teremen. Tezirek ata ruxsatıńdı beremen, ketken eldi qaytıp alıp kelemen. Meni menen qıya júrdi jenerseń, bunnan ketip ne sawdaǵa túserseń? Alıp bunnan keter bolsań jalǵızım, neshe ayda, neshe kúnde kelerseń? Bunnan ketip ara shólden ótermen, kóshken eldiń keyninen jetermen. Kóp irikpey pátiyańdı ber, atajan, 6 ayda kelinińdi alıp kelermen. Ata, eriksiz elden ayırılǵan xalıqtıń táǵdirin sheshiw biziń qolımızda tur. Alıs jolǵa atlanısqa barmaqshımız. Aq pátiyańızdı beriń! Pátiyańızdı beriń! Bellerime altın qamar buwǵanım, qartayǵanda neden boldı gúnayım? Atań saǵan berdi búgin juwaptı, aman barıp saw kelgeyseń, palwanım. Áwmiyin. Áwmiyin. Balam, alıs jolǵa, uzaq saparǵa atlanıp baratırsań. Joldasıńdı saylap al. Joldasıń jaqsı bolsa, jaw alarsań degen. Kórgenińnen kórmegeniń kóp, perzentim. Álle qanday zaman boladı. Saq bolǵaysań, qulınım. Balam, bayman dep balpańlama, jarlıman dep jaltańlama, bayırman dep maqtanba, jalǵızban dep jasqanba. Dostıńdı sıyla, dushpanıńdı ayama, orınsız jerde qan tókpe. Balam, mınaw ózińe arnap tigilgen sawıt. Bunı ústińe kiy. Asıqpay tur, alda talay ótkel bar, mende ne bir hiyle bar. Mınaw altın qamar, bunı belińe buw. Babalarıń belińe mádet bolsın. Kórermen seniń kúshińdi, óshirermen ele únińdi. Mınaw babańnan qalǵan aq semser. Bunı tek dushpanıńa silte. Qalmaqtıń elinen Baysınǵa kelmestey etermen seni. Mınaw polattan soǵılǵan dubılǵa, bunı basıńa kiy. Basıńdı qılısh kespesin. Al, ballarım, jawdı jeńgeysiz, jeńilmegeysiz. Aman barıp, saw kelgeysiz. Áwmiyin! Áwmiyin! Jigitler! Qıyın qıstaw kún bolıp, qanjıǵadan qan qatsa, jat elde tarıǵatuǵın kún bolıp, tar gezende tabansızlıq qılatuǵın bolsańız, maǵan ermeńler. Janımızdı, tánimizdi seniń menen birge, batır. Sen ólgen jerde ólemiz. Solay emes pe, jigitler? Solay! Solay! Ultan, sen she? Solay, batır. Men de baraman. Izińizden júre bereyin, onlaǵan túyege azıq-túlik artıp. Aqılsız dostan aqıllı dushpan artıq. Barmay-aq qoysań bolar edi. Kel, endi júre ber. Jigitler, eldiń isin er sheshedi. Erdiń isin el sheshedi. El namısı, er namısı. El ushın, namıs ushın kóshken eldiń keyninen atlanamız! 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 Bayshıbarǵa minemen, belime semser buwaman, námárt bolsam anadan ul bolıp nege tuwaman? Jawdan qaytpas júregim, siltesem talmas bilegim, altı qırlı aq semser jaw ishinde jelpinip. Siltemesem maǵan sen, tulpardan tuwǵan Bayshubar, jaw ústine juldızday jetkermesem saǵan sen. Bayshubarǵa minemen, belime semser buwaman, námárt bolsam anadan ul bolıp nege tuwaman? Kóshken eldi qaytarıp, aǵayindi jarastırıp, úlken toy-tamasha bermesem, alıp tuwǵan anadan, jigitlerim, saǵan sen! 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 Xalıq ushın, namıs ushın, ar ushın baslap atır, alıs jolǵa baramız. Jaw qolınan aǵayindi qaytarıp, Baysındı bárha abat qılamız. Baysınnıń batır ulı Alpamıs. Taqsır, ámirińizge muwapıq bendelerdi alıp keldik. Qul qutırsa, iyesin tanımas degen. Qullar qutırıp baratır. Kirgiz, men olarǵa kórseteyin qúdiretimdi. Alıp kel! Taqsır, bular siziń ámirińizge boysınbay, ǵáziyneńizdi urlap, atıńızdı minip qashıp baratırǵan jerinen tutıldı. Ózleri ólimdar, mal-múlki patshalıq. Taqsır! Da! Jállad! Taqsır! Bas kespek bolsa da til kespek joq. Aytatuǵın arzımız bar. Xan húkimi bir boladı. Xan tuqımı qayırımsız, biy tuqımı miyrimsiz. Etken húkimińiz natuwrı. Xan emessiz, quzǵınsız. Qayda ádillik? Qayda teńlik? Aparıp zindanǵa taslań. Ózimnen biyjuwap bir tislem nan, bir urtlam suw berilmesin. Kózdiń eti ósken eken. Xalıqqa jar urdırıp darǵa astıraman. Taqsır! Kókaman kelip attan túsip atır. Kirsin. Qullıq, taqsır. Kókaman bir isti pitkerip qaytqan shıǵar. Qullıq, taqsır. A, Kókaman. Kel, el-jurtıń amanshılıq pa? Shúkir, shúkir, taqsır. Kelgen-ketkennen ne xabar? Keshe qus salıp kiyatırıp, Dárbent tawdıń eteginde kóp kóshke jolıqtım. Xabarın esitip, aldına Qarajan batırdı jiberip edim. Qaydan kiyatqan kósh eken? Jiydeli Baysınnan kiyatırǵan Baysarı baydıń kóshi eken. Jiydeli Baysınnan kiyatırǵan? Olardı Alpamıs batırı qalay kóshirip jibere qoydı eken? Sorastırıp qarasaq, alıp kiyatırǵan at, ton, sarpayımız bar. Erteń Tayshaxannıń aldına ózlerimiz baramız dep, meni keltesinen qayırdı. Kóp keshikpey kelip qalar, taqsır. Shaması, Alpamıstan dákke jep kóshken shıǵar. Taqsır, Baysarınıń Alpamısqa atastırıp qoyǵan bir qızı bar eken. Ay dese awzı, kún dese kózi bar. Sulıw qız ba eken? Ex, taqsır, taqsır. 80 narǵa júk artqan, tórt túlik mal aydatqan Baysarınıń bir qızı bar, adamdı eriksiz qaratqan, tal shıbıqtay tawlanǵan, kórgenlerdiń aqılın alǵan, qarshıǵaday qıyallanǵan, eki beti gúl-gúl janǵan. Ózi 18 jasında, jılwa menen qasın qaqqan, uzın boylı, keń qushaqlı, qara kózli badam qabaq. Qamshı yańlı barmaǵı, gúmis yańlı tırnaǵı. Ustaǵa barsań, sandal bar, sandaldı kór de, shashın kór. Mollaǵa barsań, qálem bar, qálemdi kór de, qashın kór. Shershige barsań, hinji bar, hinjini kór de, tisin kór. Qumnan qashqan porsıqtay, háy, emshegi torsıqtay. Sheshedi, oǵada maqtap jibergeniń joq pa? Ex, taqsır. Qara jerge qar jawar, qardı kór de, etin kór. Qar ústine qan tamar, qandı kór de, betin kór. Altınnan soqqan túyme bar, túymeni kór de, basın kór. Qıyıwlı jatqan qálem bar, qálemdi kór de, qasın kór. Sulıwlıǵı sonınday, tek ǵana xanǵa miyasar. Alsańız, taqsır, sol qızdı, miyasarlıǵın jurt aytar. Qan ústine qan kelse, ol hám xannıń miyneti. Qan ústine el kelse, ol hám xannıń dáwleti. Bul hám bir kelgen dáwlet shıǵar. Aldınan shıǵıp qarsı al, tik turıp xızmet et, sarayǵa aparıp sıyla. Meniń kewlimniń barlıǵın bildir. Qullıq, taqsır, qullıq. Sheshenim. Lábbay, taqsır. Mına Qarajan batırdıń peyli buzılıp tur. Maǵan kelip tutqında jatqan qullardı azat et deydi. Onıń ústine arzayımdı bermegendi dıq etip júr. Aqılsız nashar Arzayım da Qarajandı jaqsı kóredi. Xan qızın qulǵa berdi degen attı esitkim kelmeydi. Qarajan bolsa qaytpas qaysar batır, onıń izine eriwshiler de kóp. Ashıwlansa, toǵız taraw torǵawıttı tas-talqan etiw qolınan keledi. Mına awhallardan keyin Alpamıs ta qarap jata qoymas. Taqsır, marapatlap, aldap, suwlap uslay beriw kerek. Kewlin kóp kótere bermeń. Reti kelgende qaytarıp qoyıń. Bolmasa, asıǵıp berse, kózin joǵaltıwımız kerek. Onıń durıs-aw, sheshenim. Taqsır, baslıǵı Baysarı, Jiydeli Baysınnıń kátqudaları attan túsip atır. Kóylek-shelli qos jorǵa, alıp kelgen at-ton sarpayları bar. Bar. Izzet penen qarsı al. Qullıq, taqsır. Sheshenim. Lábbay, taqsır. 10 000 úyli xalıq az el emes. Basshı adamların qolǵa alıw kerek. Bular diyqan adamlar. Jer de, suw da beremiz. Onnan keyin ózimizdiń qolımızda ǵoy. Bunıńız durıs ǵoy, taqsır. Biraq ózińizdi tanıtıp qoyıwıńız kerek. Shegarańızǵa ruxsatsız kóshti. Bayaǵıda Terbenbestiń qolınan qansha adamlarıńız nabıt boldı. Dáwletimniń kelgen shaǵında qara tastı qorǵasınday eritiw qolınan keledi. Bular arqalı Jiydeli Baysındı ózime baǵındırıp alaman. Taqsır, dat! Arzıń bolsa ayt. Aw, xan aǵa, xan aǵa, esitińiz, jan aǵa, men arzımdı aytayın, arzımdı aytpay qáyteyin. Jiydeli Baysın elinde tolısıp júrgen bay edim, tórt túlikke say edim. Jalǵız qızım Barshındı Alpamısqa ayttırıp, Baybóri maǵan quda edi. Jerimde biylik qalmadı, malımda biylik qalmadı. Qorlıq kórdim qudamnan, júre almadım Baysında. Atıńızdı esitip, kóship keldim jerińe. Elińe kelgen dáwletpen, hár bir iske kóngenmen. 10 000 úyli elim bar, ne deseń de beremen. Mına jatqan jerińnen qıs qıslawǵa qolaylı, jaz jaylawǵa jaramlı bir bulaq sizden támem bar. Meniń qol astımnan jer de, suw da tabıladı. Berdim. Bar, húrmetli qonaǵım, aq bulaq bolsın mákanıń. Qıslap jazda kóshkende esigimdi kóterip, jel ashıp, jel jappasın. Qullıq, taqsır. Taqsır, sizge arnap alıp kelgen at-ton sarpayımız bar edi. Kókaman. Qullıq, taqsır. Qonaqlar sharshap kelgen shıǵar. Sarayǵa apar, as-suw iship dem alsın. Onnan keyin sóylese berermiz. Ájep boladı, taqsır. Qáne, marhabat, júrińler. Atlas shaptıń qıya tas, aǵızdıń talay qanlı jas. Taǵı keldim aldıńa, Tayshaxan, endi xabarlas. Elge kelgen qonaqtıń úyinde bir qızı bar. Sol qızdı maǵan, xan aǵa, ayttırıp alıp beriwge endi óziń aralas. Tolıqsıp dáwran súrgenmen, xabarın onıń bilgenmen. Qayt keynińe, Qarajan, Barshındı saǵan bermeymen. Ózim ǵana alıp súyemen. Xan da eldiń aǵası, batır da eldiń aǵası. Bul tilegim bolmasa, tabılmas bastıń panası. Aytqan sózim atqan oq, Qarashan, oǵan talaspa. Batırlıq, baylıq kimde joq? Ashıqlıq jóni bir basqa. Aytqanıma kónbeseń, taslayman seni zindanǵa. Ax, solay ma? Xalıqqa rehim etpediń, qullardı azat qılmadıń, arzayımdı bermediń, meni kózge ilmediń. Toqtat, Qarajan, sózińdi! Oydırayın ba kózińdi? Quldıń teńi quyqada, iyttiń teńi sorpada. Arzayımdı bermediń, ekinshiden aldadıń, úshinshiden sırǵıya, meni kózge ilmediń. Hey, meni kózge ilmeseń, bul tilekti bermeseń, aq bilektiń kúshi menen, aq nayzanıń ushı menen, qara tulpar ústi menen orınlayman tilekti. Basıńa qayǵı salaman, qanıńdı suwday shashaman, jalǵız qızıń Ayımdı zorlıq penen alaman. Jállat! Jállat! Batır, jan sawǵa! Tulparǵa qamshı basaman, dárbent tawdan asaman, el-jurtıńdı shuwlatıp, qanıńdı suwday shashaman. Ármanda qalma, Tayshaxan, Qarajandı izlegen adam tapsın dárbent tawdan. Qarajan! Qarajan! Jállat! Qalaǵa jar urdırıń! Kimde-kim Qarajannıń basın kesip, aldıma alıp kelse, at basınday altın beremen. Qullıq, taqsır. Ata, pármanıńızdı biykarlań. Qızım, Qarajan qul, xan qızın qulǵa berdi degen attı esitkim kelmeydi. Ol jurttan ozǵan batır, márt jigit. Seni bay, sulıw, sultan tuqımına bermekshimen. Ata, men Qarajandı jaqsı kóremen. Qulaq salǵıl, ata, meniń sózime, shiyrin janıń kórinip tur kózime. Qarajannan óz erkimshe ayrılıp, ketemen be súygen yardan ózgege? Ay qarańǵı kórinip tur kózlerge, mawtı shekpen jetpes ógri dizlerge. Shańǵa júrek suw sepkendey basılıp, ketemen be súygen yardan ózgege? Shańǵa júrek suw sepkendey basılıp, ketemen be súygen yardan ózgege? Qızım, áke sózin qaytarıwǵa erkiń joq. Erkim joq eken ǵo. Qálegenim bolmaydı eken ǵo. Qarajan, yamasa ólem. Arzayım! Qızım, toqta! Ey, aqılsız, aqılsız nashar! Atlarday jerge túsirdiń, ay, sawıtlar sheshedi. Eki batır maydanda janlarınan keshedi. Qasımnan ayrıldım. Ańlıp júrgen dushpanlar kóp, oǵada ańlısa da ólmey qolǵa túspeymen. Batırlıqtan mártlik isler isleymen. Dushpannan ósh alıp, mawqımdı basıp, oylaǵan maqsetke tánha jetermen. Ey! Eh, jawızlıq, jawızlıq! Qashanǵa shekem húkim súrer ekenseń? Xalqım bul ádalatsızlıqqa, azap-aqıretke qashanǵa shekem shıdar eken? Yaq, shıday almaydı. Qansha adamlar Tayshaxannıń zindanında biygúna azap kórip atır. Qanshama xalıq jaylawın taslap, tawdıń jırasına tıǵılıp, búlinip júr. Ólimnen ǵoy qorqpayman. Qay waqıtta da bir ólim bar. Qan maydanda alısıp, dastıǵıńdı alıp ketseń, yamasa ózińnen zorıraq bir batırdıń qolınan ólseń, oǵan ne jetsin? Átteń, abaysızdan qolǵa túsip, ármanda ketemen be dep qayǵıraman. Hey, hawa jawsın, aydın kóller hól bolsın, jıldan jılǵa keń dáwletiń bol bolsın. Qaysı elden qay sháhárge atlandıń, qıl-quyrıq yabalı bala, jol bolsın. At shapsın gúmbirler tawdıń jırası, batırdı erleter nayza jarası. Baysınnıń batırı atım almamas, jaz bolsa jaylawım Ámiw jaǵası. Hey, men de sendey batırlardan bolaman, ashıwlanıp talay bastı alǵanman. Xalqım ushın dárbent tawda júrippen, atımdı sorasań qaysa Qarajan. Qara tawdıń qabaǵında qar bar ma? Jigitlikten namıs penen ar bar ma? Men keldim Baysın Qońırat elinen, siziń elde Barshın atlı yar bar ma? Qara atıma tastan aqır oyǵanman. Namıs penen arǵa ózim talǵanman. Janıń sawda qaytkenińe qurımsaq, Barshınjandı ózim alıp qoyǵanman. Qara atımdı minip shıqtım dúzlerge. Sendey ladan kórmeydi kózlerge. Basıń amanda qaytqıl keynińe. Ólmey Barshın berilmeydi sizlerge. Aq nayzaǵa jumırıp pitken bilegim, seni kórip háwij urdı júregim. Alsań óltirip al Barshın yarımdı, sendey quldı Yaratqannan tilegim. Alıspaq kerek pe? Shabıspaq kerek pe? Bunsha nege bádirasań, bátshaǵar? Alsań óltirip al Barshın yarımdı. Oy, gellaǵı! Men bádirip qaytadı dep tursam, bul maǵan atıspaq kerek pe, shabıspaq kerek pe dep tur ǵoy. Ya! Solǵan gúlim solma dep, yalǵanshıń maǵan tarma dep, ıras-aq mennen zorma dep, latpa-lat isim ońlaw dep. Beline qollar saladı, belden aladı, shıbın-shirlik kórmeydi, Alpamıstay batırdı kóterip ketip baradı. Balanıń beli taladı, miyi aylanıp, kózi taldı, laqqa-laqqa qızıl qan márt awzınan tógildi, baǵınıń gúli solmaydı. Tómen silkip almaǵa belde dárman bolmaydı. Taslar jerin gózleydi, jekkelik keldi basına. Men jetpey murat-maqsatına, aǵam dep keler ini joq, inim dep keler aǵa joq. Alpamıstıń qasında ótkenlerdi yad etip, yıǵlay berdi Alpamıs Qarajannıń qolında. Eki jaǵım eki jol, biri ońda, biri sol. Mádet berer kúnińde úmmetiń edim, ya Rasul. Bul dúnyanıń sońı árman menen ishim dártke toldı. Mádet berer kúnińde piyrim Házireti Palwan. Óltirmegil, dos bolayıq, Alpamıs. Mendey qaysar palwannıń arzı bar. Qazan urıp, soldırmaǵıl gúlimdi. Jábir menen maǵan qılma zulımdı. Óltirmeń, dos bolayıq, inshalla. Kózlerime tar kórindi bul jáhán. Mendey qulǵa tuwǵan eken zimistan. Óltirmeń, dos bolayıq, inshalla. Qorqqanımnan, walla, boldım musılman. Seni toǵız taraw torǵawıttıń tolıqsıǵan batırı Qaytpas Qarajan dep esitetuǵın edim. Sen ólgen menen jer tolmas, bir quldan bizge dushpan bolmas. Qattı ǵayratlı er jigit ekenseń. Bar, zańǵar, gúnańdı keshtim. Qáne, ustań! Ustań, tez qáne! Ustań! Qáne, ayaq-qolıń! Ey, mınaw márt qolǵa tústiń be? Bas! Sen kimseń? Ózleriń kimsiz? Tayshaxannıń wázirleri. Meniń de izlep kiyatırǵanım Tayshaxannıń wázirleri. Kimseń? Atıń kim? Kókaman, Tayshaxannıń wáziri. Patshamızdıń qashıp júrgen qulın uslawǵa kiyatırmız. Qarajandı bende qılıp alıp ketip, xanǵa inam etip sawǵasın alamız. Basıń ózińe sawǵa. Kete ber. Bendelerdi taslap kete almaymız. Ne dediń? Bar, Tayshaxanǵa aytıp bar. El shetine qalıń Qońırattıń batırı Alpamıs keldi de. Jaw bolsa jawlıqqa, el bolsa ellikke tayarman. El shawıp qan tógiw ushın kelgenim joq. Baysınnan kóshken eldiń keyninen keldim. Xanıńa aytıp bar, tezden elshisin jibersin. Bolmasa, ústine at oynatıp baraman. Qullıq, Qullıq batır, Qullıq batır, aytıp baramız, Qullıq batır, aytıp, awa, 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 aytıp baramız, awa, aytıp baramız. Qarajan! Qarajan! Arsayım! Qarajan! Alpamıs! Alpamıs? Jiydeli Baysınnıń ataqlı Alpamısı? Atıńdı alıstan esitetuǵın edim. Batırlıǵıńa, mártligińe, ádilligińe de kózim jetti. Mınaw meniń ashıǵım Arzayım. Meni izlep kelip tur. Tar tabanda tarıqqanda gezlestik, batır. Jol soraspaqtıń ayıbı joq. Jol sorasayıq, jónińdi ayt. Baysın eldiń bas-basına biyi bar. Ayta bersem, sózimniń kóp júyi bar. 6 ay boldı, bir bay kóshti elimnen, aq úyinde at kótermes nazı bar. 6 ay boldı baysarılar kelgeli, aq bulattan jaylı qonıs alǵalı. Kórgiń kelse Gúlparshındı, Alpamıs, anaw turǵan Baysarınıń awılı. Aq nayzaǵa jumırı pitken bilegim, awılın kórip háwij urdı júregim. Tezirek kórset meniń Barshın yarımdı, batır, sennen búgin meniń tilegim. Alpamıs, kel, qıyametlik dos bolayıq. Alpamıs, Qarajan, bul doslıq eki xalıqtıń doslıǵınıń baslanıwı bolsın. Shıǵarlıqtı sarı tań dep aydadıń, ketermen dep teńiz jarın tayladıń. Ushlı boylı aǵayinniń ayırılıma, bunda kelip qansha dúnya jıynaldı-ay. At kótinen beshten tańlap urıpsań, haq salǵanın talayıńnan turıpsań. Perzentiń dúnyaǵa kelmesten burın, saylap meni-aw bir qaysarǵa beripseń-aw. Barǵanıńnıń aytqan sózin yadlamay. Qızıńnıń kóz jasına názeriń salmay. Ushlı boylı aǵayinniń ayrıldıń, aldıńdaǵı bolar isti oylamay-aw. Ne sawdalar tústi eldiń basına, sonalar ǵarq boldı kózdiń jasına. Keleme dep úmitlenip, zarlanıp, jat ellerde turmız qarap jolına. Bul ne ahwal, bul ne jaǵday, zamanlar, basımızǵa tústi awır azaplar. Xalqı ushın basın tikken márdana, qayda kórsem, qayda sheshen batırlar. Dúnya júzi tar bolıp tur bizlerge, hesh bir nárse kórinbeydi-aw kózlerge. Ne sebepten bizdi izlep kelmeyseń, jat ellerde daq túsip tur júzlerge. Sawıt kiyip, qolǵa almay aq nayza, ayǵay shaqqan arıslanday maydanda. Qaytarmasań el atıńdı Baysınǵa, atı shıqqan batırlıqtan ne payda? Biykeshjan-aw, qoyshı, qaraǵım. Qáyteyin, dártim ishime sıymaǵan soń aytıp atırman. Kishijan-aw, Alpamıstan xabar atar bolmay ketti ǵoy. Áy, Biykeshjan-ay, xabar atar esitetuǵın jerge keldik pe? Kóz kórmes, qulaq esitpes túpkirge keldik ǵoy. Kel, kishe, ne bolıp atır? Óytpey, aǵız-aw, bul ne degen masqarashılıq? Mına qalmaqlar ǵoy, awıldı keyip baratır. 90 qız, 90 kelindi nege tayarlay bermeyseń dep zobalańdı salıp atır. Barlıǵın da esitip atırman. Ne qılayın? Qáyteyin? Atadan jalǵız bolsam da, nege ul bolıp tuwılmadım eken? Eń bolmasa 90 jigitti izime ertip, maydanda ármansız keter edim. Átteń, jolım tar. Íǵbalıń usılay bolǵan soń, ilaj qansha? Áy, qaraqlarım-ay, áytewir baxıtlarıń ashılsın. Jiyemurat aǵalar Kókaman degenine barıp, ne deseń de al, mal alıp bitissin degen eken. Qolların artlarına baylap, moyınlarına buǵaw salıptı. Awa. Kesheden beri úyge kelgen joq. Biziń aǵam da sonda ma? Awa, qaynaǵa degen qap-qara bolıp tútep ketken. Jańaǵı Kókaman degen jetpegiri xanǵa qullıq dep wáde berip keldiń. Endi mınalarıń sandalap júrgenleri ne dep awzına kelgenin aytıp tasladı. Meniń jalǵız ózim bolsam, basımdı alıp qańǵırıp ketsem de bir ilajı tabılar edi. Kishe, rastan da qalmaqlardıń atlarına mingesip kete beremiz be? Bir ilajı bolmas pa eken? Qaydan bileyin, qaraǵım. Toparlasıp turmayıq, ishke kiriń. Qatın bala-shaǵańdı jesir qılıp, mal-múlkińdi shawıp alaman dese de, Tayshaxannıń qolınan keledi ǵoy. Osılayınsha bitim dúzemen degeniniń ózi ǵániymet emes pe? Bul bitimniń dárti shawıp alǵannan jaman bolıp turǵan joq pa? Dúnya mal menen pitetuǵın bolsa da bir jón edi. Ulımızdı, qızımızdı, kelinimizdi jılatıp, qolınan uslap qalay berip jiberemiz? Sonda ne qıl demekshiseń? Ne qıl deyik? Bala-shaǵamızdı qul qılıp berer jaǵdayımız joq deymiz. Jaǵdayımız joq dep ele bir seniń jaǵdayıńa qarap atır ma? Barlıǵın jıyna alıp ketemiz dep atırǵan joq pa? Beretuǵın ulımız da, qızımız da joq. Bas salıp Baysınǵa kóshemiz. Bárekella, sóz bolǵanıńa. Tayshaxannıń láshkerleri adımıńdı atlatar ma eken? Qarap otırıp bala-shaǵadan ayırılǵansha, Baysınnıń jolında qırılǵanımız artıq. Orınsız ór kókirekliktiń keregi ne? Onnan da Tayshaxannıń hámirin orınlap, tınısh otırǵanımız maqul emes pe? Yapırmay deseń-ǵo. Baysarı aǵa, 90 qızdıń bası Gúlparshın dep otırǵan joq pa? Jalǵız qızıńdı jılatıp, qalay at artına mingizip jibereseń? Sáhár waqta saratandı aydadıń, jetemen dep tánde jandı qıynadıń. 10 000 úydi Baysın elden ayırıp, qalmaqlarda qansha dúnya jıynadıń? Minip bedew qıya shólde jelmey me? Yarınan ayırılǵan palwan ólmey me? Óziń qálep berdiń Qońırat sultanǵa, aman bolsa tezden izlep kelmey me? At kekilin besten tallap óreseń, Gúlparshındı Tayshaxanǵa bereseń. Erteńgi kúni izlep kelse Baysınnan Alpamısqa ne dep juwap bereseń? Ne sawdaǵa tústi búgin ǵárip bas. Ah urǵanda kózden aǵar selli jas. Hesh bir aqıl mende dárman qalmadı. Keńes beriń, 10 000 úyli qarındas. Baysarı bay, esit aytqan sózimdi. Bul ellerge baslap kelgen ózińdi. Endi ne dep bizden keńes soraysań? Qalmaqlarǵa baslap bergil qızıńdı. Baysarı aǵa, Baysınnan kóshkende keńeskeniń joq. El-jurttı aydatqanda keńeskeniń joq. Tayshaxanǵa qullıq dep bas iygende keńeskeniń joq. Endi awırmanlıqtı eldiń ústine ne betiń menen taslap otırsań? Durıs. Durıs aytılǵan sóz. Elim menen keńespedim. Bergen aqıldı almadım. Jerimnen, suwımnan ayrıldım. Eldiń basına usınday sawda salıwǵa sebepshi boldım men. Men gúnalıman. Baysarı, Baysarı. Qulaq sal meniń sózime. Xan jiberdi bizlerdi. Jawlastırmaq jawshıdan, jawshılıqqa kelgenmen. Ellestirmek elshiden, elshilikke kelgenmen. Sizler sawıt, men usta, seplemege kelgenmen. Qolıńda tilla sazıńdı, at kótermes nazıńdı. Xan ayttırdı, Baysarı, Gúlparshın atlı qızıńdı. Xanǵa berseń qızıńdı, xan atası bolasań, altın taxqa mineseń. Baysarı inim, bul bir maqul is kórinedi. Qaydan bileyin? Ózlerińiz oylasıp kóre beresizler de. Bası baylı nashar edi. Maǵan azıraq máwlet beriń. E, Baysarı quda, endi oylanıwdıń qájeti joq. Xan xanlıǵın etedi. Máwletti kópke bere almaymız, bir juwabın alıp ketiwimiz kerek. Qızıńdı Tayshaxannan artıq adamǵa beremen deyseń be? Biziń eldiń dástúrinde qız bala er jetken soń ózinen ruxsatsız erge berip jiberiw musılmanshılıqtıń mázhabına jaylaspaydı. Men úyge kirip shıǵayın. Onda kóp eglenbe, tez shıq, bizler bir aylanıp kelemiz. Júriń. O, qızım, Gúlparshın, Altınshash. Zıya zúlpiń besten tallap óreseń. Qız da bolsań, aq ordama tóreseń. Tayshaxannan jawshı keldi. Perzentim, kel janıma. Ne dep juwap bereseń? Ashılǵan baǵımnıń gúli soldı ma? Ájel jetpey paymanamız toldı ma? Nege bunsha oylanasań, jan ata? Aq ordańa nashar tulǵa boldı ma? Shashkenimdi árman menen tarayman. Muńlı nashar ne múshkilge jarayman. Sóylesem ǵoy, ishim janıp baratır. Atajanım, nege jerge qaraysań? Zıya zulpım besten tallap óreyin. Iǵbalımdı talayımnan kóreyin. Ash awzıńdı eki birdey, ata-anam. Jawshılarǵa ózim juwap bereyin. Bárekella. Bárekella, qızım. Qattı sóz aytpay-aq qoy, qızım. Kishkeneńiz mırzaǵa, ortanshıńız qurdasım, qabıl bolǵay kóz jasım. Baysınnan kóship kelgende, nan tappay bizler kelippek, mal jaymaǵa qaynaǵa, kól tappay bizler kelippek. Telegen arba júrmestey, teńselmemedi jerińiz. Haw, ǵárip-qáser júrmestey, tergewlemedi elińiz. Qız ayttırıp qaynaǵa, jawshılıqqa keldiń be? Ya bolmasa shuwlatıp, aydamaǵa keldiń be? Qanǵa tiysem qaynaǵa, batırdıń keler kewline, batırǵa tiysem qaynaǵa, qannıń keler kewline. Jurtıń eki bóliner, el arası bóliner, bul bóliktiń kesiri biziń elge bir tiyer. Qanıńnan da támim bar, batırdan da támim bar. Tayshaqanǵa aytıp bar, biziń elde ádet bar. Dárbent joldıń awzına sarkabın bálent úydirsin, mal semizin soydırsın, uzaǵına qat jolap, jaqınına at jolap, eli-jurtın jıydırsın, darxan qılıp hámmege ullı toydı baslasın, 40 kúnshilik jollarǵa at jibersin bayraqqa. Sorlı bolǵan basımdı, sorlı bolǵan basımdı, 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 basımdı at bayraqqa tigemen. Kimińdi qul demeymen, kimińdi batır demeymen, kimińdi xan demeymen, kimińdi qara demeymen, kimińdi bala demeymen. Qalıs bolsın qaynaǵa, atı ozǵanǵa tiyemen. Xanǵa aytıp barıń. Eger de Tayshaxannıń meni alatuǵını ıras bolsa, elimdi shuwlatıp, biygúna adamlardı jılatpasın. Júdá durıs aytılǵan gáp. Sóz júyesin tapsa, mal iyesin tabadı degen. A, xanǵa aytıp barayıq. A, xan da maqul kórer bunı. Maqul, maqul. Onda, qudalar, bizler júremiz sonda. Júriń. Árman menen bir-birewdi kóre almay, azǵana kún dáwran súrip júre almay, qolǵa túsken qarshıǵaday tawlanıp, men jılayman, saǵan jaqın bara almay. Qamıstıń basların qálemde gezseń, barsań Alpamısqa sálem degeyseń. Aq suńqarıń qara qusqa jem bolıp, at bayraqqa basın tikti degeyseń. she? Anaw kóz ushında taǵı bir atlı kiyatır. Jılay-jılay eki kózim kór bolıp, arqam japqan qara shashım hól bolıp, yarım mingen shubar atı kórindi. Boz ordada qaldım degen qılqıl atım. Kóriseyik, qolıńdı ber. Taqsır, búgin toydıń aqırǵı kúni. Atlar bayraqtan keledi. Seyis. Qullıq, taqsır. Seyis, qaysı at ozıp keler eken? Baysınnıń Shubarınan qáwpim bar. Taqsır, at qashatuǵın Tazqudıqtıń basında bay Shubardıń ayaǵına gúlmiyik qaǵıp, Qarajandı qudıqqa taslaytuǵın adamdı jiberdik. Oh, Qarajan, Qarajan! Keshegi Bay Shubar ozıp kele qoyǵan kúnde. Keshegi pármanıńızǵa muwapıq hámmesin tayarlap qoydıq. Xojalaq penen sóylestiń be? Sóylestim. Hámmesin Xojalaq orınlaytın boldı. Barlıq láshkerler óz orınlarında tursın, meniń buyrıǵımdı kútsin. Qullıq, taqsır, qullıq. Baysınnan kelgen qonaǵım, ádillik meniń muradım. Orınladım Barshınnıń tilegin, ketti me bayraqqa Shubarıń? Ozıp kelse Shubarıń, orınlanar seniń muradıń. Kiysem sawıt jetpes igri dizlerge, ózi ólmey erdiń yarı keter me? Ozıp kelse bay Shubarım Tayshaxan, qanday batır keler eken shenime? Kókaman! Qullıq, taqsır. Qáne, toydı qızdırıńlar! Qáne, xalayıq, toylardı qızdırıń! Men usı toydıń túrin jaman kórip turman. Saqlıqta qorlıq joq degen. Ne qılar deyseń? Badırańqı er gódekten saq turıń. O ne degen, Sapar aǵa? Bulardıń túri ájep-aw. Ǵapılda qalmayıq, jigitler tayın tursın. Ájep boladı. Qáne, jarshı, toydı qızdırıń! Adamlar, adamlar! Tawǵa pitken badamlar! Esitpedim demeńler, esitkenler qalmańlar! Tayshaxan bergen ullı toy, iship hám jep qalıńlar! Házir altın qabaq atıw jarısı baslanadı. Qáne, mergenler bolsa, talabanlar bolsa, ortaǵa! At kiyatır! At kiyatır! Taqsır, kóz aydın, atıńız kiyatır! Kóz aydın! Bunı shapqan márttiń tartar qumarı, jaltırap kórindi tilla tumarı. At keldi dep ǵalawlasqan qalmaqlar, bul kiyatqan Alpamıstıń Shubarı. At keldi dep ǵalawlasqan qalmaqlar, bul kiyatqan Alpamıstıń Shubarı. aydın. Ashıldı baǵda gúlińiz, bayraqtan keldi atıńız. Xızmetińe kelip tur ómirlik siziń dostıńız. At keldi, dostım, kóz aydın. At keldi, dostım, kóz aydın. Baǵda gúlin soldırdıń, doslıǵıńdı bildirdiń. At jiberiwge qalmaqta namıs penen óltirdiń. Kóz aydın, Barshın, kóz aydın. Kóz aydın, Barshın, kóz aydın. Qalmaq eli ullı paytaq, basıńa tiyer qanlı tayaq. Ańsat ǵana almaq pa ediń, qańǵıp júrgen sen bir sayaq. Baylań ayaq-qolın! Alıp shıǵıń! Tawda bolar tarǵıl tas, tarıqsa shıǵar kózden jas. Tar qoltıqtan oq tiyse, tar gezeńniń ishinen alıp shıǵar qarındas. Qarındasıń bolmasa, qaylarda qalmas jalǵız bas. Qarındasıń kóp bolsa, hesh bir jaw qarsı tura almas. Baysınnan kelgen qonaǵım, bayraqtan keldi shubarıń. Qutlı bolsın, Alpamıs, bayraqqa alǵan dilbarıń. Men mingenmen Bayshubardıń beline, qalmaq qorqsın jortqan attıń demine. Ara shólde Bayshubardı mayırıp, almaq pa ediń Barshınjandı ózińe? Kiysem sawıt jetpes igri dizlerge, ózi ólmey erdiń yarı keter me? Orsadaǵı tarlanatıń Tayshaxan, qanday batır keler eken shenime? Keseyin be basıńdı, isheyin be qanıńdı? Sabır et, batır. Xan bolıw saǵan ılayıq emes. Xanlıq xalıqtıń ǵamın oylaytuǵın Qarajan batır saǵan ılayıq. Qalmaq xalqınıń xanlıǵın saǵan tapsırdım. Bulardı aparıp, zindanǵa tasla. Atajan! Atajan! Arzayım! Jas-jastıń tilegi bir, jipektiń túyini bir degen. Keliń, ármanlı ashıqlar! Batır, dinimiz basqa bolsa da, tilegimiz bir. Jurtımız basqa bolsa da, jolımız bir. Raxmet, qıyametlik dostım. Bul doslıq neshe zamanlardan berli jawlasıp kiyatırǵan qalmaq xalqı menen qaraqalpaq xalqınıń doslıǵınıń baslanıwı bolsın! qulaǵın shıǵarıp zarlana bermese. Qáyteyin, qaraǵım. Kesheden beri mına shep qabaǵı qurǵırım tartıp, dińkemdi qurtıp turǵanı. Assalawma áleykum. Kel, qaraǵım, Qultájim. Kishe, aman otırsızlar ma? Shúkir, shúkir. Ótken-ketkennen xabar-atar bar ma? Kishe, kóp qayǵıra bermese, Alpamısjan da bir kúni kelip qalar. Sóyte qoysa bolar edi-aw. Aǵam uyıqlap atır ma? Kúni menen sarsılıp otırıp-otırıp, jańa ǵana kózi ilinip edi. Jumısıń bar ma edi? Áy, mına qullarda jawın qaytardıq, mal-janın aman alıp qaldıq. Úshten birimiz qırılıp, ǵarǵa-quzǵınǵa jem boldıq. Endi bizlerge bir darqanshılıq bersin dep dińkirlep turǵanı. Ey, qaraǵım-ay, onıń nesin aytasań? Qápelimde ashıwlanıp, ana kúngidey taǵı da bir jánjel shıǵıp keter. Aw, onnan da Alpamısjan kelgenshe eplep irk taǵı. Baybóri aǵa! Súyinshi! Ne deydi? Ne deydi? Baybóri aǵa, qáne, alaǵımızdı beriń. Kelinshektiń aldına alaq oynap shıǵamız. Qoraǵa barıp, baspaqtıń birewin alıp alam. Qultayjan, sen toydıń ánjamına kiris. Al tez. Ata! Alpamıs! Atajan! Alpamıs! Ata! Balam! Jalǵızım! Keldiń be, balam? Endi ólsem ármanım joq, balam. Aynanayın andızım, aspandaǵı juldızım, mańlaydaǵı qundızım, aman-saw keldiń be, jalǵızım? Aǵajan! Qanalasım, qanalasım Qansulıw, aman-saw júrseń be, bawırım? Kóshken eldi qaytarıp alıp keldik. Mınaw qalmaqtıń xanı Qarajan batır, meniń qıyametlik dostım. Ol da óz balań. Aldın jekkemen dep júr edim. Endi ekew boldıq. Assalawma áleykum, ata! Wa áleykum assalam, balam. Xosh kelipseń Jiydeli Baysınǵa. Xosh kelipseń, balam, xosh kelipseń. Baysarı! Baybóri! Qudam! Barmısań? Baysarı! Qudam! Barmısań, Baysarıjan? Bir-birimizdi ókpe-giynege qıysaq ta, ayralıqqa qıya almas ekenbiz, Baybórijan. Ashıw aldın, aqıl sońınan degen, Baysarıjan. Men sizlerdi sonday saǵınǵan ekenmen. Xosh kelipsizler Jiydeli Baysınǵa. Xosh kelipsiz. Assalawma áleykum. Kelinshek kiyatır! Kelinshek kiyatır! Kelinshek kiyatır! Kelinshek kiyatır! Kelinshek kiyatır! Al, qáne, aldın shıǵıń, kelinshek. Bárekella. Bárekella, bárekella. A, kelinniń beti ashılsın endi. Qáne, kim ashadı? Mında, mında. Men, men, men. Men ashaman, men. Áy, toqtap turıń sizler. Qultay aǵa! Áy, Qultay aǵa! Ózińizden basqa hesh kim ayta almaydı bet ashardı. Ózińiz aytıń qáne. Haw, kelinshek keldi, kelińler, kórimligin berińler, bosaǵaǵa úyirilmey, bermanıraq kelińler. Aldıńızda turıptı aq maralday bir bala, kelinshek penen talasar, hey, aspandaǵı ayǵanı. Ey, jarqıraǵan ay kelin, sózime qulaq sal, kelin. Jurtıń seni kútip tur, jatırqamay, jan kelin, quwanısh penen óziń de qushaq jayıp tur eliń. Kelin bop túsken eneńe Jarq etip bir sen. El tiri tonnıń jaǵası, el tiri tonnıń jaǵası, Baysın eldiń aǵası, Alpamıstıń atası, Baybórige bersene. Tórde turǵan tóbedey, tórde turǵan tóbedey, tóńkerilmes kemedey, qoy ishinde marqaday, qoy baslaǵan serkedey, aq bilek atlı qáyineneńe bir sálem berip. Ha-aw, bedew atqa jem bergen, bedew atqa jem bergen, aldına qalqan óńgergen, kelgen jawdan qaytpaǵan, qaymıǵıp sóz aytpaǵan, Alpamıstıń jan dostı, qalmaq eliniń aǵasıńa, Qarajanǵa bersene. Jiydeli Baysın jerine, Jiydeli Baysın jerine, qalıń Qońırat eline, bas kótergen eline, ulıwma qaraqalpaq elin xalqınıń bir sálem ber. Yaratqan miyras áylepti qobızın Qorqıt atanıń. Jırlasa jamǵır jawdırǵan jırawlar jurtı Watanım. Aynaldım sennen, jan xalqım, jaqsılıq jolın kiritken. Alpamıs kibi dawrıqlı ullı dástandı bar etken. Qanshadan qansha kewildiń gúlinde bolǵan Alpamıs, mıń jıllar boyı xalqımnıń tilinde bolǵan Alpamıs-ay. Aytısar usı dástandı háyyiwge qosıp analar. Qolınan qoymay dástanın yad etip ósken balalar. Mıń jıllar boyı ardaqlı qaraqalpaq jerinde Alpamıs ismin hár áwlad qásterler júrek tórinde. Qanshadan qansha kewildiń gúlinde bolǵan Alpamıs-ay, mıń jıllar boyı xalqımnıń tilinde bolǵan Alpamıs-ay. Ay, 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 Alpamıs-ay. Sheshsin de mınanı. Shıǵıp sóyleytuǵın neler bolsa, aqsaqallar bolsa, jigitler bolsa, пожалуйста. Sharap Nadiyevich, aqsaqal Qálibek. Mınanı isletiń de mınanı. Sheshesh. Ey, onıń birewin qoysa, ol jumsaǵın qoymay. Mal iyesi uslaydı dep. Endi bizler búgin premyera kúni, bir-eki awız sóz esitsek, замечание, пожелание bolsa, biz sonday nege júdá qumarmız. Jumanazar aǵa. Sekirip, sekirip kelse aǵa. Keliń, keliń, Jumanazar aǵa, keliń. Sharap aǵa, siz hám keliń, aqsaqaldı alıp shıǵıń. Akademik Jumanazar aǵa Bazarbaev sóylemekshi. Qarmańlar. Assalawma áleykum, xalayıq. Búgin bir xalqımızdıń erteden qásterlep, húrmetlep hám ruwxıylıǵınıń arqawı, beliniń quwatı bolıp júrgen Alpamıs dástanınıń spektakl retinde kóriniwin úlken qızıǵıwshılıq penen hám hayajanlanıw menen kórdik. Bul biziń xalqımızdıń ótkendegisi, biziń xalqımızdıń qayǵısı, biziń xalqımızdıń jetiskenligi hám biziń xalqımızdıń tariyxıy ornı ekenligi belgili boldı. Geypara syujetlerdi kórgende xalqımızdıń ertedegi tragediyalıq jaǵdayların eske túsirip, úlken tásirlerdi iyeledik. Mine, solardıń hámmesin kórkemlik penen, sheberlik penen teatrdıń artistleri kórsetkeni, bul meniń ushın, biziń ushın úlken jetiskenlik boldı. Biziń artistler, biziń intellektual, aqılıy potencialımız úlken obrazlardı dóretiw múmkinshiligine iye ekenligin hám xalıqqa xızmet etiwde onıń júreginiń tórine deyin barıp jetetuǵın obrazlardı jaratıwǵa uqıplı ekenligin kórsetti. Mine, bul spektakldiń taǵı bir mártebe jańasha variantta qoyılıwı menen hám bunı júdá tabıslı túrde atqarıwı menen hámmeńizdi qutlıqlayman, hámmeńizge qutlı bolsın aytaman hám sonıń menen birge bul teatrdıń tvorchestvolıq kollektivine úlken minnetdarlıq bildirip, olardıń keleshekte úlken tabıslarınıń gúwası bolatuǵınlıǵına isenip, sózimdi tawısaman. Raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli tamashagóyler, húrmetli búgingi jıynalǵan jámáát. Biziń xalqımızda taza otaw tikseń, taza imarat qursań, taza kiyim kiyseń, soǵan bir payǵazı degen boladı, beretuǵın payǵazı, jaqın adamları payǵazı beredi. Búgin mámleketimizdiń, húkimetimizdiń kúshi menen qaytadan jańarǵan mámleketlik teatrımızdıń iri remonttan keyingi, iri ońlawdan keyingi búgingi 87-máwsimdi Berdaq, búgingi Alpamıs spektakli menen ashıwı, men oylayman, usı islengen ǵamxorlıqqa, teatrdıń jańalanıwına, teatrdıń islengen iri remontına, biziń iskusstvo xızmetkerlerimizdiń xalqımızǵa bergen bir payǵazısı esabında. Payǵazı bolǵandan bul dóretiwshilik kúsh penen berilgen